le amei pulo, Sir Jiban Chandra Pathak, ex-CEM, Karbi Anglong Autonomous Council, lapen along abangke convener Kursing Phangcho, co-convener Ajit Terang. What? Huh? Accommodation Subcommittee. Non abang Water Supply Subcommittee along abangke convener Horen Ingti, co-convener Borsing Tisso. Publicity Subcommittee along abangke convener Anand Terang, co-convener abangke Bijoy Rongpi. Medical Subcommittee abangke convener Mohen Tokbi, co-convener Dilip Tokbi. Lapen Cleanliness Subcommittee, convener Purnima Ingtipi, co-convener Jilima Phangchopi. Office Secretary along abangke Kison Bey lapen Kalpana Tissopi. Electricity Subcommittee, convener Sanjoy Giri lapen co-convener abangke Bosonto Barman. Tade kejut pini amei along kachingvai pon la athak kejong pon an arpu lapen asai angdeng keklem ponji aphan chedon sar pen pini cherai ponlo. Cherai alam the hini abangke puthot tirikam amei ke ingdeng 33 Borjan Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje bangphu amei First Executive kapado ponji aphan arni hot pon nanglo. Arni lake niphai 10 Paipai ningkan 2025. Next executive to aha 10 tarik Sunday dina hobo. Baju kan opi po. Phai 10 Paipai ningkan 2025 arni si pha ponlo. Lapen amei kapado ponji adim lake Rong Aje pado ponji adim amatlo. Kedo-an tirikam amei, arsi arpu kedo-an, lapen kapapleng ponji aphan setame halaso arni si arpu papleng pon thupo. Lamdetlo pini cherai alam the ke. Laso arni aphan kepik, lapen ladak along pen ko la non ladak ketok pon tang an kepaklang along pen. Pini ladak pini kamasa pen ke kelele keputhi dolang ma. Ilitum reception committee seng-et pen ining kethe do, Khatkhati, Balijan, Kuligaon along tin tame Amlokhi Rongplimplam pen chenglok. Alangli pherangke klembangphu, Lord Kumar Teron, rat asai klembangphu, Sikhor Timung, bidisar, HDP Sport Association, Sing Timung, alangli sitame itum Borjan KCS Zone aphan bidisar lo. Mei along non hejong havar amei keseng pon along MB arong Golaghat pen nangchetongdun. Chunbang Karon Rongphar pen ari sangho atum mei along nangchetongdun pen ardi nangpidunlo. Cherai alam the isi lake tirikam amei keseng pon. Chief patron lake Sir Surjya Rongphar, Art and Culture, EM Karbi Anglong Autonomous Council, lapen patron abangke Sir Sonaram Singnar, VDC, Chairman. Tarik 4 Bokajan Town Committee hot laso arat a chingvai chingsai a. Bangso hemtun along pini nelitum pining ingdeng 33 Borjan Karbi Riso Nimso Rong Aje along si tiripi pen nangkepengkhat ateng nelitum pini ladak kadokave tirikam amei keseng, lasi laso tirikam amei keseng along nelitum ning chethe, neli Borjan Havar Amei chunbang Jonathan Sing Tokbi lapen tiripi pen chethe Sorot Bey pen chenglok, la Lunse Ronghang, lapen pini ladak rong asar chepemku pon Dorsing Ronghang pen, Dorsing Hanse pen chenglok, ladak KSA Chari Inglengso, Teron Soho, lapen kadokave. Si pining nelitum lason henlo je, pining abangke nelitum ajutang abang elongvet adim ke Borjan along kebi laso abangke nelitum pachetang lapji pu laso kamatha pensi pining abangke dak Bokajan along. Ladak ke constituency kethom do, isi abang Bokajan ke Bokajan lo, isi abang Borjan lo, isi abangke lapu ke Sarupathar. Lason thaksi dak abangke do kachiju. Si do kachiju the abangke kaprek kaprek akhei ta do. Lasi ilitum laso along ta methang ajutang apindeng sumpot elam iki. Itum andan si pachethang pon thekji pensi nelitum Borjan Havar Amei ahin pen Bokajan block aphi alongsi jong ponlo. Lasi laso kejong pon pen pini laso kepachun ponji aphan tirikam amei nelitum abangphu jong ponlo, lasi laso abangphu kejong abangke pining laso mesen me-et pen kadokave kepachun ponji pu aphan laso karjap pon, keparjap pon lake ilitum aman pen kedo Jiwan Chandra Pathak sir aphansi la tirikam amei ameiphu pilo. Anparta me ako dun ladak chunbang abangke non kedobom Bokajan Town Municipal Board a Chairman Sar Dilip Bey aphansi chunbang arpu piponlo. Laso abang anpar pen abangke ladak kacherak pacheto atum an abangke chief patron nelitum along abang laso angbong pachunpon thei aphan ta dak akhi adat kethek penso chenglok. Ilitum a chief patron do, labang ilitum a Borjan EM lo, ilitum So Rongphar sar aphansi chief patron pilo. Laso angbong pen an ladak abangke ako ilitum ke co-patron dolo, labang ke VDC chairman Sonaram Singnar. Lapenso nangthaksi laso along abangke chuning kachari tirikam amaiphu barim ilitum asar dolo Nobin sar, Nobin Terang aphan ta ladak pacherap dunlo. Lapen do-an board a chairman atum ta ladak Philip Teron pen chenglok, ladak kaprek Khorsing Timung do, lapen ke kaprek kaprek atum a board a chairman ta dak cherap chetudunpo pu pensi nelitum arpu pen, lapen alangtum ta laso kacherap along, je laso arpu nangpipon abangke pining ta kadokave tame ladak abangke cherap chetudunji ajakong chipipo pusi ta pini lamchak nangchipipon. Laso angbong pen an tame pini rong asar atum tame ladak je tiri pidung ka pen khat lake kedamtang ason kali, pining abangke rong asar atum an tame laso jutang along abangke ilitum methang ajutang lapen methang apindeng sumpot elam eki kivi rengreng pen ansi pachanpon pon rong asar aphan ta latum adai tu pipon. Lasi laso adai tu ateng pen pini rong asar atum ta dak lamchak chipilo, pining abangke arong tin arong asar atum ta riso yang pen chenglok akhi adat sitame nelitum ta kengkam nangchiordunpo. Lapen laso along abangke nelitum pensi chiparti piponpo pusi alangtum ta lamchak nangchipipo. Lasi ning theparpik pining abangke kedamtang ason dak ilitum keklem kedam, ilitum anuse ason dak pining ke laso pen lit chot asonsi nelitum keklem kedam chetheklongji pusi ning chethedam. Lapen ladak kedo ilitum Karbi akhei atum dak Bokajan along dak Bormanthi pen chenglok arong kaprek kaprek atum an dak tebok tari do. Laso sitame laso atum agaonbura atum dak pini ladak abangke kedamtang kan majakong chipi de pining abang ansosi chotji pu abangsi neli ta thekdam. Seta keklem kedam amo dolang, non kevangji aphan an abangsi itum abangke chesikponbom nang, lasi pini nangtum laso lamberta nangri atum itum along nangtum nangchepadukdun pen ke Karbi Anglong angkangpi aphan dam laso kepachethangponji aphan ke nangtum ta klemponpo kengkam chior pu pu masi neli lamthe tangsi neli ripon iklo, kardom.